Tangsi na itum media akai teman suruh lo itum long nanti pakai orang pot. Asa hok lo lam bang ke moni li pang yong ketan abang po ketan ateng lo. Lasi ni itum ho pisar pen. Kicu klem kicu tiki ni itum hidi long le hidi kome lahai bari le kethe ugali ni itum lahai inglong hidi cuklem ka do gai pensi ni itum pisar penta lapusi cuklem bom bang lo. Lasi non laso khiti bati adhek kuwe bagan dolo adhek robor bagan dolo nili tum lahai cuti ki chung hoi bom lo non pustame lasi laso dim nangi thiji po bangkai ni tum bangkai la rong pria rong pli arat laso bangani tum laso CBG phangen tu long le pithek mlalo lasi kona ne dim nong si do po ta ladak pen kiterek ponji phansi ni tum bangkai sodak pen alang tum phan chuning ri lo ba ni tum la so ateng sa pachini lo nasi ladak kisumana bang ke puta sita kacibunai ta dulo la so long le long apen ram hok ka do we la hai stamini tum adon tin ta me la so ram hok bang ke ni tum chiron lab lo nasi komane long le mafia mupen ni thana son thak la hai sundor kram sa lang lok supen la pen ta dhanat pen hala bipul tiso lai hui tum ja dak ame thang along le ave alang tum ko dak ane kupuang den one alang so kupuang den ne aram lahai alang tum nang chini ni pin pen alang tum ni tum phan pini pina son si mek nang di thipen lahai along le nang chu yor pg alang tum pene ali ke ng lahai kam si alang tum nang claim lo das alang li tum stame pini pen abang ke alang tum da chiri nang pu la pen alang tum phan la patoi te yong si lahai ki claim tu pulo te ni tum ot si pen selang tum phanta insai la pen la council sor stame la hai ka do ko we putha ka bangke ni tum kiduk kila karat chung long su chutuki chung hoya arat tum hanke la hai a company dak nang biji bangke alang tum tame kroi krede nang ji la pen la so bang dak pen chiu thai vek nei pu bang si ni tum bangke puthip lo pulo rong sar so pulo nilihin pen lan si pachini lo Natante la banghini la iso sangho la pen kramsa sangho alang itum kedak mithang along le la person ke do ma avelo bipul tiso phan nge ni lige chini lang bon sitame halada council long session ke do long alang lita jurdar pu bangge agom long he la pen sondor kram sala ke avelo athe alang li ke lang lokso sor pu he lang lokso sor ke sitame ladak non la affected area long ke alang li ke long le phelang ke ave la bangke lasi alang li tame chini nei la nang phang i bori det po tenang itum ke bang ji long kuki asai tu dong kon la ke nilitum pulo ke la customer lo teng man alang litum phan insai po la sopen na phikroi kre pote la bangka ko la 6 la rona teng do hala so teng pen sitame alang litum phan klem nang kok pok ba nilitum lagile court sitame case pidet pula anu jong si dak dalar mafia nang klem pulote lalo batai kon la punat la sarve tang ke survey bang ke nipone yang bong sila 60% ke kuridet pusipu nilitum ta thek dun der lo 50% mana na itum revenue land ke parlo anda oh la si puri lo sitame hala so hot nilitum chi thek nong le der lo athe actually ke rong asar tum phan parju nei polo alang litum ta survey kuri tum ta chok che der lo council pen sinang toy pu sitame order thang ave sila so 60% bang kuri der lo api order ki pithio bangke 60% kuri tangde da phi August 19 arni si order theng thurong lata ke chok chi thipi council sor 60% kuri de da phi si aku August 19 arni si survey order ke theng Reliance team tum phan ambani andani tum phan tante na puna tu la anu tuma hawa na tu PRFustame do lang so PRF la pen revenue land la duita non ke PRF ke do ara tum sami non ke patalong lo se non nang tum ke do bom tabang so hawara na bangke la long le ke pa revenue land patama mate PRF an andar patal bang non tum silong labang nili kachini ateng polo tangte PRF pu sitame nili sita buhi long do circle office long sita buhi long sitame nang litum ta home redam tame avidet hai bon hada sita buhi long ke PRF putave athe hala
suhut nilita mehang bang etik telang wai pisita me ladake forest department tum phanta nilitum si plantation manedak nursery phan pu longle nilitum asor si ki thak thu lapuan angdeng langju Ako. hala suhut 1981 la soma lom do pe la son lom si nilita mehang etik telang tame abirta long lapu nilipu tum dolang latum sini teng bote latum si aku along le ke thak thu lapu anlang jo forest tum phanta amasi halatum ta lapu si biprong bon mane kurikang ke latum settlement kang ke lason lo amat si non sita buhi long nang litum lang sita me ave lalu Nang la ciri suri ho along le bangke namanya nantum la kedo arat atau malong le si bisi kidun puya lu. ola 5,000 bighas nahi po bangke nilitum pan isi kapamang hu bangke soil conservation po amen pen si enlo lang litum department amen pen sita me non langdam lo pulote transparency pulote proof ave lang litum revenue salkol long sita me bangso soil conservation ke 5,000 bighas lang litum settlement kan ke 1981 ningkan sipu sita la kali nilitum matha teng bate 5,000 bighas la bangke ave ako non bangke hala department along le do ave pusita nilitum nang paklang thek hala bangke non bangke rodam desi nilitum public along le bang si survey thu rong po bang si nilitum bang huha lalu Dan te pini yang tum rongkon arat lo cetok. nilitum pini rong pliarat do hala rong arat bang nang le derchet lang jo tame pini la nilitum affected bang ke rong thomarat do lo la bang ke nilitum ke pitek thelo po bang lo mate